ungil tutau. Kmal klebokel e ungil tutau el mei er kemiu a rechad er a Belau el rokui, e sola tia dimlak announce er ngii er ahead of time le ng kora mle quick decision, e ki kmal kora occupied aika kid el temam er a bek el sils, me aki mlo sebecham el ongechii a Jennifer Sugiyama, el which is ngkang a mla declare el mo remurt el mo delegate er a Koror State, e sola e ng kora ngar er ngii a telkib el technical me a lechub e ng bebil er a issues el face er chelechang, me ngka mei er a tutau el me guest er kid, e sola e mo smaod a bebil er a kid el issues el ngii a face er chelecha el taem, er tia el rurt er ngii el mo delegate er a Koror State. Me ng soak el beresus me a kora remarks, ngerang a ki bo lolekoi Jennifer, me ng kmal di mo ua Michael Ngumsang, e sola ng di kot e ng di soak el oureng a sulel a Rubak el Dios el mlo sebechel el ngoi kid el mesoiseb er tia el beches el sils, e dolengit a klengeltengat er ngii me a rokui el tekoi el bo doruul er chelecha el tutau, ak kmal di mo ungil mesul. Okay? Jennifer Sugiyama. Kmal ungil tutau, e kmal klebokel e ungil tutau mera el kora ungil a eanged er chelecha el sils. E kulturk e bakusus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, Ebil Reklai me a remechesil Belau, President, Vice President, Senate er a President, President er a Senate me a resenators el rokui, Speaker er a House me a House of Delegates el rokui, ministers me a governors me a relators me a Chief Justice me a judges me a rokui el meklou me a rengeasek el ngar er a chelsel a beluu er a Belau, e a tokuni a beluu er a Oreor. Me ak mei er medemiu er chelecha el tutau, e a kulemdasu el uasei ak mei er a next month, sel bo el ta primary, le rechad a kora kmal di concentrate er chelecha el upcoming primary. Ng di mlo kerior me ak ngiluu a okedong er a election office er a late afternoon yesterday, el uasei ng ngar er ngii a letter el mei er ngak, me a kulker el uasei ng ungil e ng mekngit el chais. E te kora uasei te mle officially te mle disqualify er ngak el mo diak el sebechek el remurt el mo, a lechub e ng mo diak el sebechel el mo er ngii a ngklek er a ballot er chelecha el klou el sengkio er a November 1st. Me ng ak mla er a embassy er a Merikel, me a kulderiar a chad el mo melai er a babier. Me ng mlo sebechek el nguu a babier a rechad er a election office, e ng di uasei a Palau Election Commission a ngiluu sel babilngek er se er a September 9, el ngak a ua kblekesk a taem el renounce a US citizenship er ngak. Ng di, unfortunately, ng mla mo diak el sebechir el meskak a taem, le ng ngar er ngii tia el upcoming el sengkio. E uasei, because you are currently a citizen of the United States, you are ineligible to hold office under Article 9, Section 6(1) of the Constitution of the Republic of Palau, as amended by the 10th Amendment, which requires members of the OEK to be citizens of Palau only. Therefore, PEC must deny your request to be a candidate for the House of Delegates representing Koror in the upcoming general election. Should you have any questions, feel free to contact our office at 488-1554. E sincerely, ngike el Vice Chairman er a Palau Election Commission, Elliot Udui. Ng kora mechas a renguk el kora mla mo telkib el oltelakl el uasei tia kelel ngar er ngii a chelsel. Le ng all of a sudden, e te mla mo, ka di denguu el mo er a klechad e. Ng diak mo llechuil el mo merek e bo mtong. Ng diak. Ke mo tuong el mo merek e melchuiu. Me a denguu el mo er a klechad, ua tia kid el tekoi er chelechang. Ke mo apply e omengai, e ke resign er sel last el job er kau. Ng diak a resign, le ng diak a guarantee el uasei ke mengai er sei me a lechub e ng diak. A kumdasu e ng ngar er ngii a misinterpretation er sel llach, me a ongtik el eko er kau e Jennifer me tirke el rokui el involve, le kumes er a ngklel a ngka kid el Dwight Alexander, me a dirrek el Mengkur, me a dirrek el diak kudengei el ngar er ngii a lmuut el bebil. Me a Tiare el mlo diak sebechel el mo remurt, ng di diak kudengelii a surech el uaseng te accept er sel renunciation er ngii er a tia kid el citizenship er ngii er a beluu er a Merikel. Me ng ka me hire a rechad er a llach, e merekong e msue er a Election Commission, e ngak a omko a chelsel tia el bla file a lawsuit. E merekong e lomes er tiang a ta ngar er ngii a misinterpretation er a tia kid el llach. Le ng kid tia lomes el uasei, di nguu er a tekoi er aika kid el, aika el register er a beches el voter, e. Te ngilderii a obis er tir el nguu el merael aika el beluu er a Marianas el register er a. O. Kom lenguiu er a llach. A lechub e kom olab a kimots. A kumes er tirke el ngar er a chelsel a kimots er tir a lolab el meruul, orrurt er tia el Election Commission instead er a ngar er a llach. Ng kirel ngar er ngii a chad er a llach el ngar er sel interpret aika el llach el mo er tir me te mo medengei. Le ngak a omdasu el uasei te mla mo meketeket. Me kemiu el chad er a Senate te mo omes el uasei tirka el sal mla mo meketeket, te mla bo lemeduch el meruul a delengerenger e olab a kimots er tir el meruul a ureor. E merekong e choitii a llach el kirir el oltirakl er ngii. Me a kulengit er kemiu el uasei me out er tir el rokui e kuk mo suk er a rebeches. Me dul a president a uasei me beches er ngak le tirka kmal meketeket el ngar tiang. E uaisei, te betok a rengelekel Belau el qualified el mo er aika, me momes er a rekuk bebil er a ngelekel Belau el sebechel el mo er tia el ureor. E solang e tiang a ngar er ngii a nepotism er a chelsel. Ngar er ngii a brothers me a sisters el ngar er a chelsel tia el Election Commission, which is risky, kmal risky. Me momes er ngii e merekong e ng lak approve a appointment er tir e mdu president el me beches er ngak el aika mla expire el ngak, or something like that. Ng di ng diak el melemalt. Sel kumes e ng kmal diak el melemalt e Jennifer. Ngak a sei kid el dilu el uasei 2 days before a election. E te mla se bo mrenounce. E ngak a klebelenguk e sei kid el taem, e a llach a dirk uasei, must be Palauan citizen. Me ngak a mle sebechek el remurt, le ak citizen er Belau, ng diak el dul uasei only, mle di usel tekoi el uasei only, e. Ng di dimlak a chad er a llach el advice er ngak, me ak went ahead and resign. I mean, the renounce a citizen er ngak. E ak uasei, e chelecha el taem e ak dengchokl el uasei, a di sei kid el only a dimlak el ngar sei, me kilok di milerei me ng went on, e merekong a se, e ng sebechek el uasei, ng di sei kid el taem a kumdasu e ng diak el sebechel, sei kid el dirkak a dual citizenship. Oi, me no matter what, e ng di ngar er ngii a rechad er a Merikel el rirurt, e remain el chad er a Merikel, ng di Merikel a diak el reveal a information el mo er a ngii di el taem. O, le ngak a mla er ngii a mla renounce. E te mla nguu a passport er ngak. Me ngak a di chimo el passport er Belau el kubang. Oi. E ng di tia kid el obo er a constitution e ng uasei, er a section 6, to be eligible to hold office in the OEK, a person must be a citizen of Palau, not less than 25 years of age, a resident of Palau for not less than 5 years immediately preceding the election, and a resident of the district in which he wishes to run for office for not less than 1 year immediately preceding the election. Me ngak a ikel rokui el ngar sei, to me, as I read it, me a chad er a llach el blo kumes er ngii el interpret aika el babier el tliluches, me a receipt el luches er a embassy, el ngar er ngii a logo er a embassy, el luches el United States of America. Ak mle harau a $2,350. Ng di te uasei, aikang a tia el certificate of loss of naturalization el chad er a Merikel a mo, it can take few weeks to a month, or it can be months. Me ngak a mle ask er tir sei kid ak mle ngar er a Merikel, e a Maria Cole, ak mle ask er tir el uasei sebechir el mereched el expedite el request, el le ng uasei kemam a ngar tiang, e ng di ng diak el sebecham el act on behalf of Washington, our main office from Washington, DC. I see. A rokui el tekoi a ngar er a DC el mei me ng kired el di mengiil. Me ak uasei, oh, okay. Me ak mle ask er, me a obis er a election office a sei ng sebechir el di luchesii a babier el meskemam a reassurance el uasei ke mera el mla renounce. Me ak liluut el mo er a embassy, e ngike el mission counsel, Mister Daniel Katz a uasei, ng diak, tia el babier, ng di sebechek el luchesii el uasei ke mle submit a application, and it's under review. Even though ng ua ia bla ksign er sel oath el renounce a citizenship er ngak. Ka mekisei tia el babier. E ng kirel a rokui el babier el ngar er a Washington DC el mei. So this is the least we can do. Ng di sel di kirel a embassy. O, ng dimlak nguu a copy er ngii. Ng oba election office. Ng di one el page? Di one el sentence uasei. E one el page? O, oi. E tia kid a kiluu el mo er a court e merekong. Tia kid, ngak a di, ng diak a mo saod er a sel certificate. Ngera certificate? Ng sei kid el babier el acknowledge er a uasei aki mla, ke mla renounce a citizenship, me ng uasei no longer US citizen. Me ak ngiluu el mo mesterir e te ng ua ngklek el loia a ballot. Ng di ka hal kuker, ka ko kora rirurt er a one time el mo er a Senate. O, e se er a 2008 e kora ua el dimlak a problem. Ng di a chad er a llach e Senator Diaz a uasei, tia el letter er a election office a uasei, you are ineligible to hold office under article. Me ngka el chad er a llach a lolekoi er ngak er a elii er a right after I returned from the embassy, e ngak a uldersii el mo melai er tia el, le ng ak di ketilobed a embassy, dimlak el soak el close e bo llach el sebechek el nguu. Me se er a knguu, ak milengedecheduch er a chad er a llach, e ng uasei Jennifer, mekera el ineligible to hold office, kau a dirk candidate. Ng dirkak bo member. Ng di sel January 1st, ng kirem el make sure el uasei, oi, you have single citizenship. Me ng sebechem el dual e remurt. Engdi bo a lsekum ke mengai, ng kirem el lorechedii el renounce. Renounce. And that's what happened to Surangel. Ngak a mle credentials, chairman er a credentials committee er a 8 OEK. Me ak mle require er tir el uasei kom, a lsekum kom US citizen e kom kmal mei, me a Surangel a lemei, aki mechur a session. Oi, aki dirk organize e merekong. E betok el chad a mlo renounce, me a lechub e te mle resign after they win. Me a question a uasei, ng ngar er ngii a US citizen el dengchokl er a Olbiil er a Kelulau er chelecha el taem, e hold a dual citizenship? Me me a lsekum somiu el mo klemalt er tiang, ak ulengit er kemiu a rechad er a Election Commission el uasei, me lak mla panic e merekong e bo moruul, consult er a chad er a llach er kemiu e iron out aikang, e lak mo uaisei er a rengelekel Belau, tirka blak a rengrir el remurt el mo er aika el ureor. Me ng lak mo uaisei er tir e all along e solang e kom meruul aika, kom mle allow er kemam. Me ngak a mle, e le te betok a ultelechakl er ngak el mlo uasei, ak dirk US citizen. No. Ngak a kuk citizen er Belau e merekong. Le ak mle renounce, e ak medengei el uasei ak mle renounce. E mla mo er a Merikel, e ak bo er a Merikel, e ak check er a, ak went to a federal building el ngar er a Guam, e merekong e check er a, e te mla uasei, no, you're no longer a US citizen. Ak uasei, thank you. Ng di ikel rokui el benefits er ngak, ak keep. Me sel military ID card er ngak, aki earn benefits me ak keep. Ng di sel denguu el mei er a chelsel a beluu er a Belau e me Election Commission a lsekum kom orrenges, e please e ka me mo mesa aikang a all along e kom meruul uaisei. Ngera me, e sel kmal chetik er ngii a krirengesii a chimo er a senator el melekoi. Ka mla moit a kot el betok el udoud. Uaisei. Diak el di el sei, to even renounce my citizenship, it cost me $2,350. Uaisei. Me ng ak kora omtab aika el tekingel ngka el chad er a llach, e uasei ng merang di ng, a kumes er tiang, tia mle cc el mo er a Assistant Attorney General Alison Trout. El ngii a cheleuail, I guess, I'm assuming ngka lawyer er tir el tia government. Me ngka el chad er a llach a sei, alta ng locha sebechem el ngak a already, ng conflict er ngak a bo kumtechei er kau, el le ng ngar er ngii a case el kuruul er ngii el kirel a election office, me ng bai bo msiik a ta er a chad er a llach, el lmuut el interpret, maybe alta ng sebechem el di litigate, e ng mo er ngii a ngklem er a ballot. Ng di lsekum ng diak, e ng sel dikea choice, e a le ng bo er a write-in. Me ngak a elii, tia actually, tia el tekoi el uase te mle disqualify er ngak a ulemuchel er a teru el legislator er Oreor. El kmal te mridii tia el tekoi el uase te mla disqualify er ngak. Me tia mle tekoi er a last week. Me a rechad a di omekedong e kmo uase a techa me a techang a mesaod er kau el uase te mla disqualify. Me ak kmo uase as of now, ng dirkak ngar er a babier er a obis er a election office. Me becherei me a ltobed sel ua el official letter el disqualify er ngak, e ak mo ouchais er kemiu. Me ngak a elii, as soon as I got this, the first thing I did is I called you. Le ng soak el mei er a medal a beluu e ouchais. Le kingall a kingellir, e di oumesingd a rechad a ulengit er ngak el mo omtechei er tir. Me ak kumerang el uase, it's only fair before the news, media beat me to it, especially aika el simbung er Belau. Mle soak el personally ngak a me ouchais er kemiu el uase tia kid a dilubech, e therefore ak mocha decide el uase ng kirek el mo meringel el oureor er a write-in, le ng betok a rechad el sorir a kbo er a write-in. Me ng sei a kora ua el di el issue er ngak er chelechang. O, ika di, ngak a bai ng di, ngak a dirrek el, a rechad er a Merikel a kot el diak, te kmal, they hate it. Professional. Ng diak, me tir a hate this idea of renouncing. Oi. Omomdasu e ngike el US citizen el oureor er a obis er a AG. Ng dirkak el receive er a call el ngar er a embassy er tir el uasei, o, e kom interpret er a llach. Te melasem el keep el embarrassing when someone loses US citizenship. Embarrassing. Me ng they'll try, somebody somewhere is trying to make sure that, you know, it's not gonna be that easy to renounce the citizenship. Because it cost me nothing when I renounced my citizenship. Cost me nothing. So why do I have to pay to get out? So I didn't pay anything, and then I returned my citizenship, which, you know, if they allow me to become a citizen of the United States, I probably will do it. I will do it because, you know, I spent time with them. And for now, ng kmal unfair. O, oi, me a rechad er a election, ak ngiluu sei kid el copy er a embassy er a Belau el nguu el mesterir sel uasei ng mle submit e pending el it's under review. Ng di ng diak el sebechir el ouchais el uasei, oi, ak mle renounce. Le se er a kbong, e ng ua omnguu a kora oath e sign a babier el uasei, oi, ke meral ua mrenounce a rokui el llemeltem el, as a United States of America citizenship. Ua omrenounce aike el rokui el mo diak a ua el benefit er kau, unless e ke mle soldau, ua ikau. I see. Me ng sel receipt a luches el 2,350 el ngar er a logo, e ngar er ngii a logo, me a luches el United States of America, me a logo, e uasei Certificate of Loss, LOSS. El ak bo er a website er a ike er a Merikel, e ng kmal, tia kid el kmal clear el uasei, a person wishing to renounce his or her US citizenship must voluntarily and with intent relinquish US citizenship, appear in person before a US consular or diplomatic officer in a foreign country at a US embassy or consulate and sign an oath of renunciation. Me ak mle renounce, e ng di sel receipt a luches el uasei Certificate of LOSS, loss. E ngak tia el, a renguk ng loss of United States of America citizenship. A lechub e ng luches er a chelsel tia el website er a state government er a Merikel, tia el sel de Google er a information er ngii. E ng luches el uasei Certificate of Loss of Naturalization. E ka diak natural, ka born citizen. Ak milechell er a Guam, e ng di a rechad er a blil, a demak me a delak, a chad er a Belau. Ng diak, a US citizen, a born citizen, meaning, ke milechell er a chelsel a beluu er a Merikel. Ke milechell er a Guam? Oi. Me ka born citizen. You can be a president of the United States. A naturalized citizen, ngike el chad el mle chad er, ngak a mle naturalized citizen. Le ak mle chad er a Belau el kot, le ak milechell er a Belau, e merekong e apply el mo chad er a Merikel, me te meskak a citizenship, e solang ak return er ngii, e ak mle return er sei kid el naturalized citizenship er ngak er a beluu er a Merikel. Ng di ka born citizen. Ke born citizen, ng di ka diak mnaturalize. Me bo chad er a llach a kumdasu e tirka me a delal a mistake. Me a delal a mistake. Diak, me ak orrenges el uasei ngar er ngii a chad el ngar er a chelsel el ouchais el uasei kemam a terung el osisiu a situation er kemam. Ng di ngka el chimo el osisiu a already he's sitting er a Olbiil er a Kelulau er chelecha el taem. Ng di ngka a lolekoi er ngii a rechad er a election office a kmo kau me ngii a kmal kakerous a situation er ngii, le ngii a lilechesii a affidavit. Di sei a kungedecheduch er a rechad er a llach te kmo uasei ngera me ng ko a kmal ungil tia el receipt e tir a diak el sebechir el accept er ngii, le ka mera el mla renounce. Ng di I guess e ng tir a locha diak loumerang er ngak, a lechub e ng locha ngak el diak ngar er a. Ng diak, ng ngar er ngii a ngar er a chelsel tiang. Pursue er ngii. Pursue er ngii e te melasem er, ngar er ngii sel tekoi, ngar er ngii sel dengar er a siong a se, becherei Oreor, me di el Oreor. A remiid e ki modengei a omeruul. Oi. Me bo msiik a chad er a llach, e ng ngar er ngii a misinterpretation er tiang. Oi. Komeng e sola e kom call e ng di, e ki kora kmal mechesang el cheldecheduch el mo diak ki menga call er kemiu. Me ng sebechir el lmuut el call e 488-4848, dengua, me a lechub e ng 775-4848 er a cell phone. A dang e. Ng di, ng di a chad er a llach a se, Jennifer, ka diak mhold er a office. Me ng mekerang, om ineligible. You're just a candidate. Why a om apply el mo er tia el ureor? Me ng uase, me ng mechas a renguk el chad er a llach er tir a mla advice er tir. Ng diak, lak mgive up e msiik a chad er a llach er kau. O, e msiik a chad er a llach er kau, e challenge er tiang, e tia diak el melemalt el tekoi, e di tia chad er a Olbiil er a Kelulau, I know that they're listening. A ker a uasei, tia el Palau Election Commission, ng diak a kora guidance document el provide er a office el mo er tirka el sorir el mo remurt, ng diak a kora, ng diak a kora, kmal diak. Oi. Ka hale de nguu tia el call, e. Alii, ungil tutau? Tutau se, Diaz, Jennifer. Ngka el senator Chin, ng kora mle uaisei. Ng di lururt el mo merek e dimlak a renounce er tia kid el ask el mo renounce er a kingellel. Ng di caller, ng ngar er ngii a, thank you. Ng ngar er ngii a Credentials Committee, sei a ngerchelel. Sei a lolekoi er ngii ngka el chad er a llach. Sel obomsiseb e tir a mo mengetit er kau a decide el uase, ke mong, ng diak e kirem el furnish a ikel documents. Ng uaisei. Ng di tirka completely, te di beluu a me olengit e sign a petition el uase ng somam a bo momtechei er kemam er tia el kingall. Me kede mera el omdasu a rengud, le ng diak el beot el tekoi a dosiou er a rechad. Me kired el mera el tibir a rengud e soad el mo mesiou, e mochu el uase, okay, ak kongei, me sel omuchel sel petition, aike el last pages a oker el uase, are you a Palau citizen only? Are you 35 years of age? All you have to do is check mark, check mark, check mark, e sign. Ng diak a ultutelel a bo mnotarize er tia el klalo. Me a chad er a election office a kmo er ngii a se, Jennifer, kau a mle kirem el furnish aika el documents el uase ke mle renounce. Me ak uase, ia kau, mekera bo kudengei. Tia el petition a diak a babier el attach el mo er tia el petition, me sel design er ngii er a bak el after I answer the questions. It doesn't say ngera requirement, me a lsekum ke mle dual, a lechub ke mle dual, e mla renounce, furnish aika el documents. Ng diak el dul uaisei. Completely nothing. Me tutakl er tir. I know it's gonna cost you. Bo mdak kemiu el rokui, bai Alexander, me a Mengkur, me kau, me a tang. Tiare, e merekong e file a lawsuit. Or bo mesterir a senator se tirke kid er chelechang a sebechir el file. Ng di el a ko kora milsaod a tutau el uase ng ngar er ngii a rechad er a board el up for renewal. Ng uaisei. Me a kerik a se, chelechang dirk ngar er ngii a quorum. Di ngar er ngii. Te mo approve aike el appointment er tir el lak e ng diak a, e ng mo, ng diak a sebechir el transact a business. Me a krirengesii, if I'm not wrong, a terung, a terung, te tedei. Te krirengesii a terung el up for, ng diak kudengei, ng diak kudengei, e ng clear. Ng di te ngar er ngii a terung el kmal meketeketang el ngar sei. E kemiu a rechad er a Senate a ungil mo oltobed er tir. E te kmal meketeketang, e plus ka bo mcheck e ng ngar er ngii a nepotism er a chelsel. Ng diak sebechir a brother sister el oureor er a chelsel a chimo el obis e ng mo er ngii a delengerenger. A dang. Ka bo momes aikei a ki di olengit. E merekong e bo lorael a ultutakl el mo er tia el Election Commission e tia mla breathe. Tia ka chad el ngar sel omtebechel er tia el Election Commission. Diak, tia kuk merael, ng mo betok a problem er ngii. Everybody is just like, Te suspect el uase ng ngar er ngii a delengerenger el merael er a chelsel. A lsekum ka bo mcheck aike el ballot. A lsekum de 12,000 a rechad er a Belau el sengkio, e ngerang de print a 15,000. Kelel ngar er ngii aike el extra el kuk te ngar el mei me kede pre-check e merekong e mei el mart er a box e merekong e sel bo de sengkio er aike el absentee, kede ngmai aike el ballot er a remo 3 a techall el chemoit e kid a ngmai a ballot er kid el ngar er ngii tirke el kohosia er kid e merekong e send el mei er a Belau. Aike kid a sebechel el mekedmokl el mei me ka mei me mo olsiseb er a rebeches el chad e tia el mla mo diak el bituk el Election Commission. Tia kid a next el call, e. Okay. O, me tia dengua el dirrek el deuring. Ka hale denguu tia el call, e. Ka hale denguu tia el call. Alii, ungil tutau. Kmal ungil tutau e Tulik. E tia el omeruul el mo er ngii a dirrek el omeruul el mo er a Lentcer Basilius. A ngera ngklel? Lentcer Basilius a dirrek el mo diak a sebechel el mo remurt el kong chad er a American citizen. Me ngkang mla mo eai el rak el ngar sei te kuk melekoi el uaisei? Sei kid e Tulik me kam tirke di tia el tekoi. Okay. Ka mesa sei. Aika ng delngereng el tekoi er ker. Oi, ngkang mla mo 80 years el ngar, oi, el ngar. Ng diak, with all due respect, ak rirrenges el uase Lentcer a ulekong qualified. Ng di ng situation er ngii a uai ngak el dirrek a mengiil er a babier er a Merikel el mei. Ng di ulekong qualified, e ngak a diak qualified le ng ulekong kakerous a situation er ngak me a Delegate Lentcer. Tia kid el tekoi, kmal mesaul kau el meluches er tiang, transparent. Aike kid a ikel lolekoi Tony Bells, oi. Honesty, me a merit, me a rule of law, transparency, e? Aika kid a telemall, oi, me a ultelemall er tia el Election Commission. A di ta el dedu el uase, el ngar er ngii a techelliu a resenators me overhaul er tiang, mo oltuil er a rebeches, tirka kmal meketeketang. E a lsekum ng ngar er a chelsel e ng lmuut el expire a bebil er a ngakl, oi, mo oltobed er tir. Ng kired el omekbeches a rokui. Time for change. A dang, e? Te mla meketeket. Okay, me a chelechang a lsekum ng uaisei kid e Jennifer, kom omdasu a mla sei me bo mrurt el write in. Ng kmal difficult a ngklem. Ng difficult a ngklek me ng kirek el mo meringel a ureor. Engdi ng kora ua el ongtir a rechad el kora die hard supporters er ngak a se me mrellii a rengum e de bo er a write in. Me ng aki omdasu er se er chelechang. Engdi ng kmal kirek el mo meringel a ureor e mo start el print a cards el merous. Me le bo lsebechir a rechad el mei el oltuil er a chibengir, a le bo lsebechir el sel bo lsengkio e te luchesii a ngklek. Uaisei. Engdi a kudengei a kora ulemdasu el uase, instead er tia el write in, ke medengei ng ngar er ngii a ikel labels el loteruul er a ikal office supply el kora tag, a kora wonder el uase ng locha sebechek el bai print er ngii er a ikei er a me a computer, e di olab a ikel merous me sel bo lsengkio te di ngubtii. Ng di a kora se kele lak el sebechel e ng uase write in. Ng diak el sebechel. Di Surangel a rirellii. I mean, Surangel a mle write in e mlo number one. Me ng a kumdasu e ng kuk ngar er ngii a chimo el option me ng tirke el kuk sorir a kbo er a write in, tirka el oldubech er ngak a ki mo melasem. Ng diak sebechel el ikel er chelechang a lsekum te di ousbech er sei kid el sel computerized el mesil er chelechang a ikel aike di menguiu, ng diak el sebechem el meluches er a chelsel, ng di, number aike di write, ng di write in. O, le ngar er ngii sei kid el uasei write in, e ke mo er a chelsel sei kid e, e ke mo er a chelsel sei kid e, e ikang. Ke mo er a chelsel sei kid e merekong e check mark el luchesii a ngklel a chad. Uaisei. Me ng mo sebechel a computer el menguiu er ngii. Ng di er a sel do, ka me bai check el uaseng, ngera, ng mekngit a omengedmokl er a tekoi el lsekum el uaseng right, e a lechub e ng diak el right. Oi, me ka me bai mo omes er tir, bo omes er tir el uasei, omko ak print er a ngklek e le ng kmal difficult. It's long. Oh, long, it's long. Oi, ulekum ng ua four letters like Diaz, e te di mo Diaz. Oi, me a lechub e ng Alfonso Diaz, ng kedeb. Di ngklem a kmal kemanget. Me ng kirem el remuul aike kid el card, e bai start el house to house, el kuk merous aike kid el card. Uaisei. Oi. A se please, sel bo msengkio tia kid a ngak el mle er a chelsel. Oi, ak mla house to house el mei er a medal a ii el kuk oba Meyuns me a Ngerkebesang, e ng mo er ngii tia me ak kuk uasei el ak kuk mengedecheduch er a rechad e te kmo bo er a write in me el ak kuk mla lmuut el mo house to house el kuk olengit a write in. But in the meantime, ki pursue tia el uaseng, kumdasu e ng diak el sebechel el ua di siik tirke kid el chad er chelechang. All along e te meruul er ngii el uasei a sumera el tekoi a sal answer a ta er a, e ngera me ng uaisei tekoi. Oi. Ng diak el kirel uaisei. Okay, me a dal, ka me de nguu tirke el chimo er a call. Alii, ungil tutau? Alii, me a ungil tutau, Senator Diaz me a Kohosia, ngii el Kohosia a kmal sechelik e dirrek el osisiu el taem a kmal oldubech. Ak kmal oldubech er ngii er a uldesuel el kmal bright, kmal ungil a ikal platform er ngii, me ak di oldubech er ngii el ng diak el give up. Di continue el osiik a rolel el bo lsebechel el mo mengai. E dirrek el osisiu el taem e ng soak el dirrek el oker el uasei tirka el chad er a Election Commission a sebechir el mo ngar er ngii a kora a hearing er a uchei er a lestart aika el rokui el activity er a election a lechub e ng diak. Oi, e er sei a Senate el dolak er tir er chelechang me ng kmal mesaul er a kerim, e solang e a two el issue, tia kid el ika er a qualification er a chad el mo remurt, me a registration, which is, according to the law, illegally was done, tirke el blo register er tir outside, me sel loldak a envelope, me a diak el ua di sel a ballot el oltuu er a chimo el pouch, e a llach a mlo uasei, kirel stamp, one el vote, el obengkel sei kid el affidavit, el ngar er a sel klou el envelope, e stamp. One vote per envelope el stamp. And all along, e tirka el a sel mlo merek el sengkio er a Ngiwal, e tirke el diak el ua di sel aika kid el ballot el oltuu er a pouch me a ngar er ngii a mle techang el mla er a Merikel e collect aike el sengkio er a rechad e mei er a Guam, e odektak el rokui e oltuu er aika kid el pouch er a DHL, e merekong e send el mei. E te accept aikei. E diak el kirel uaisei. Aike kid el issues a, me ng kirel overhaul er tia el Election Commission, le ng a kumes e te olab a kimoch er tir, ng diak loltirakl er a llach. Le ng a registration er a chad a mla se ng kirel mla me soiseb er Belau el okedei el klebesei, oi, e ng meet er sei kid el mekera e ngar er a Guam, e le mekeroul er a Guam, e kede nguu aika el ke mla meet a 30 days. It's wrong. Me a kumes er a senators er chelechang e te omeklemad. Diak, me ak dirrek el orrenges a rebebil er a rekohosia el remurt er tia el primary. Olekot te mlo ourally er a outside, ng di lebong e ng a rechad el mle attend aika el rally er tir a se, kilo ki bai rirengesau e a uchei er a kim sengkio, le ki mla sengkio already. Me ngka el kuk remurt a kmal chebuul e ng mla chemoit a ududel el mo er a Merikel e me el mo er a Guam me a Saipan, e a lebo er a Guam me a Saipan, e te mla sengkio. Ada. Te mla sengkio. Ngak a mla er a Guam me a kulemes er a osisiu el process. Sel uchul a rebotel, kom remember? Sel uchul a rebotel er a blil a ngka kid el Tyson Klel, a Tobal. Oi. E ng ngar er ngii a ngalek el redil el oba notary public, me a chimo el rubak el kora meringel el ochil me ng dumdum a ngklel er ngak, meluches el dumdum, oi. E solang ngke kid a mla er sel merous aika el ballot. E ng ngar er ngii a box el rokui el mo tmuu er a chelsel e merekong e te mo check a lsekum e dimlak msengkio er a kohosia er tir e te nguu el choitii e nguu sel el ngar er ngii a kohosia er tir. Me aike el extra ballot er chelecha el ulab ng diak kudengei aika te milkera a olab. E diak el kirel uaisei. Me ng kirel er chelechang e Jennifer, please, e lak mgive up, e solang e ngak a kot el diak medakt me a diak meruul me le lemalt me a klemerang, you know. Me ng a lsekum ng, with all due respect, e me bo moruul a lemalt e tia belurir a rechad el Kristiano e melemalt el chad. Me lak mo uaisei kid el ngar er aika el olsechal el buai, e molab a kimoch er kemiu el meruul a ureor, instead er a oeak a llach, a dang. Tirka el remurt a ngelekel Belau. A Lancer a mla serve a 8 years, a Jennifer er chelechang a ngelekel Belau, dirrek me a Belau, me a dirrek el ngka kid el Mengkur me ng ngelekel a chad er Belau. Tirka el rokui a di ngelekel a chad er Belau. E a constitution er kid a mla sei a di sel ngii er a resechem, el resechel a chad er Belau, chad er Belau. Me lak doaisei kid e kede kmal kekerei el beluu, e kmal kaususbech el mo e me, kausechelei, kaudengei, me moruul a lemalt. Sebechir el uasei, okay, aki allow er tia kid er chelechang, e ng di next year on, e kemiu a mla remuul aika el llach el bo moltirakl el ngar er a llemeltel me a teletelel. Me a requirements. Me a requirements. Sel bo denguu a petition, me a le ngar er ngii a requirement el uasei aika kid a requirements. Me sel omsubmit a petition, e ng kiriu el furnish aika kid el documents a lsekum kau a mle dual or whatever. Okay. Ka me denguu tia el chimo er a call. Alii, ungil tutau? Alii, ungil tutau, kohosia kau me a Senator Diaz. Tutau. Ng soak el di oker el uasei se er a om apply e ng mla er ngii a kora ua sel de apply scholarship e ng ngar er ngii a kora eligibility criteria me aike el rokui me ng diak bo mconfused. Ng soak el di oker el uasei ng mla er ngii a kora ua ike kid me ng sel om apply ng diak mface a ua ika kid el issue, sulang. Se er a omuusei, ng mla er ngii a instruction el obengkel tiang? Tia el petition. Petition. Ng diak, ng tia el melekoi el uasei. Ng di question er sel last page el uasei, are you a Palau citizen? Are you 35, 25 years of age? All you have to do is check mark yes or no. E okor e me er eou e sign. Ng diak el dul uasei ngera requirements me a ngera. Ka me denguu tia el next el call. Alii, ungil tutau. No. Ng hang up ngii. Alii, ungil tutau. Ungil tutau. Ng ultutak e Senator Diaz, me a Jennifer. Me a ungil tutau. Ngak me ak dirrek el chad er a Belau e chad er a Guam. E aike el melekoi el uasei a sengkio el mei er a Guam a mera el tekoi. Ngak me ak dirrek el mle apply aike el ballot, e a lemei e ng diak el kim ngar er a bakt er kemam. Aki mera el belolar kemam e mo sei omeskemam e aki omengur. Plus, a bechik, me ng dirrek el mle cheltelaol, e te mlo lokisii, e force er ngii el orreked er a chimal e sign, e pay er ngii er a 200. Me ak mla er a Belau e ak bong, e a bechik a melekoi. Me tia el teletelel a sengkio er chelechang a diak el melemalt el omeruul el ngar er ngii tirka el remurt, e ng bai di soad el mo diak dolutk er tir. E plus, e Jennifer, remurt, buy one write-in, e aki meluches er kau. Le ng diak el melemalt, ng di bai kemam el chad er a Merikel, e sengkio er a Merikel, e sengkio er a Belau. Ng uaisei. Oi. Bo lechellii el uasei, chad er a Merikel, el chad er a Belau, ng sengkio er a Merikel. Aike kid el uasei, aike el off island el ballot, el kemam el chad er a Belau, el sengkio, me mla kim sengkio. El di uaisei el uasei, aki ngar er a Belau el ta el buil, ngedei el buil, e register. O, ng di ua tia el problem er a Jennifer. Me sel domes er tia el sengkio, me ng ngar er ngii a favor me a diak. E kolek a kmal e kuker, since e ke kiei er a Guam. Omomdasu e ng ungil a Belau a melemolem el send a absentee el mo er a outside. Le ng tekot el chebuul a remurt, sel ngar er a Belau, e tekot el mesisiich. E a rechad el kiei er a Belau e pay a tax e medengei a issue er a Belau, a sengkio er ngike el oumera er tir el sebechel el bong e ng mo ungil omtechei er tir el ngar er a reng. El diak el di lomdasu a ungil er tir. Ng di sel lebo er a outside, kau tia el kmal mesisiich, obo er a outside e ke di ruebet, e a rechad er a outside a diak el pay tax, e diak el harangid el ngerang. A dictate a delengcheklam er tia el beluu. Why is it that way? Why? Tia el idea a kmal kumerang el tekoi, le ngak me ak dirrek. Ngak tia el ngar er a Belau, e chad er a Merikel, e chad er a Belau, le dmak me a delak a chad er a Belau. E meringel el osiik a ureor. E diak, e sengkio er a Belau. Me chelechang ak dirrek el milengedecheduch er a bechik el uasei ng diak bo desengkio. Ng diak bo desengkio er a, kede di sengkio er tirke el dodengei el uasei te melemalt el chad. E merang merekong mo olkerd er tirka kid el ngar er aika el kingall, e ng diak el kingellir a blirir el bo lomengur e te mo dengchokl er ngii. Merekong dolkerd er tir, e kemiu bo mkaingesngasech er aika el kingall me a rua Arik, bo lengasech. I see. E tirkang a mla mo er se kid, me te kid el ouul er kid, e mesal er kid. E a lengasech aika el blil te mle uasei, a rechad er a Belau a kot me kemiu a kot. Oi, kede kot, me kede sengkio er tir, a lebo ng dikea de kot, tir a kot e kid a dach. Me bo lolengil er tir. Okay, oi, bo kmal sulang el teru. Oi, me a barir. E mera el tekoi aike el molekoi. Mera el tekoi, oi. Ka mo mes er ngii. Ngka kid el kmal diak el medakt el ngar, e betok a remla mla sei a, te oudengua el ngar er a Guam el mei er a sei. E a kemam a mlo maki omengur e merekong e sengkio e te ngar er ngii, meskemam a dudam me aikang. Te rua techa meruul aikang. Ng diak, ng chelechang, Diaz, ng kot el mereched a tekoi el kora kasinoma. Ka mo mes er tia el chisel el kot el mle disqualify. Chelecha el bla kdu el uase, omomdasu e ng melemalt el send a absentee el mo er a outside, el diak el sengkio, diak el pay tax, el diak a ngerang er tia el Belau, e dictate a beluad. Even though te citizen, a kumdasu el sorir el sengkio, a kumerang el uase, bai el suebek el mei er a Belau el sengkio el lak el expense er a absentee. Ngak a ngar er a air, me ng diak sebechek el mengedecheduch er kau, me please e mo text e lak mo mekedong. Thank you. Ak, te medengei, ng di a kudengei el se ngera uchul me te dirrek el di call, di call. Okay, ka me denguu ngka kid el chimo er a caller. Alii, ungil tutau? Ungil tutau, Tulik. Kau me a Jennifer, ungil tutau. Me a ungil tutau. Tia kid el ngar er a outside e sengkio, ng diak me dosiik a rolel e bo lak. E bai di dul tir kmo di ngar er a outside e mo ngar er a ududiu. E sel omad e mei me ki mo kemeldiil er kemiu, e ki mo lak er kemiu er a belumiu. E lak kom sengkio el bai mengesad er a sengkio er a kiei er a beluu el pay tax. E medengei a problem er a beluu. Ng uaisei. Aika kid a ki di mo understand. Okay. E lak el uaisei el beluu el Te ngar er ngii a mera el lus er tiang, e a ltobed e win. Ng uaisei. Tia kid a kmo er a dolbiu a rullii el se mo bai lak sengkio er tirke el ngar er a outside. Oi. Te bebil er kid, me sel lemad e losuub el lemei er a Belau me dongemeldiil. Ng diak kid a mengudel a udoud, kede mengudel a udoud, kede mengudel a udoud e send el mong. Oi. Te mo Merikel diak el pay a tax e sel lemedei, e kede mo katotaod el mengudel a udoud el el mo mengemeldiil er tir. A kmo e. Diak e Senator Diaz, a kumdasu e ng kot el mla mo klou di every election, e ng blechoel problem aika el absentee. I think a kumerang el uase ulekum ng bai mera el sebechel di Belau a sengkio, e a lsorir el sengkio tirke el ngar er a outside. El suebek el mer Belau el obligation el sengkio. I don't know, se kuk opinion er ngak e ak ng di, ak medengei el uase e lak mo me a betok el tekoi el mer ngak, ng di se kuk klaumerang er ngak a di bleketakl a kungedecheduch. Okay, tia se encouragement, ungil tutau, candidate. Stay strong and never give up to find a way for that position. May God bless you. Lak give up and keep on fighting. Thank you for your text. Okay, tia el lmuut el chimong el mlo uasei, Tulik, for your information. Expedited case filed by Alexander and Mengur yesterday at the court, 2:30 PM, challenging their qualifications. Mle file er a Elia Mengur me a Alexander el kirel sei kid el, le tirke el omdasu el like a previous year's election, el te mo remurt, e sola e sel lsekum te win, e te merekong e te kaias er a, I mean, oi. Ng di tia el loruul er ngii er chelechang a, there's something inside, kuk something best. I'm so disappointed by the way delegates are doing. Ng kang uasei, I'm so disappointed by the way delegates are doing. They seem to talk about Senate every session, and they have, in other words, they are so irritating, not only to me, but many people I know. Ngak a kuk bai diak, ngak a omdasu el se a delegate a meruul er a ungil el ureor. Ak bai under the leadership er ngka kid el speaker. Se kuk uldesuek. E ak kumes er ngii, se ke te di ngiluu sel lak di waste a temed er tia el shelter el mo er a runaway kids. Me te di, ng diak el waste a temed, te di ngiluu choitii. Oi. E merekong e uase me doureor aika kid el tekoi, e merekong e a bai senators a domes er tir e te campaign. E kmal poor a leadership, even the way they talk and present themselves in public, poor. Oi, kmal poor. Most of them, kmal poor. Oi, di ngike el kumes er ngii ng melemalt a rudel, ngka kid el Mason, me ngka kid el Mark. E a rest er kemiu a in question. Bai bo er a skuul el uase how you talk in public. A dang e, moruul a melemalt e mereched el ureor. Ka me denguu tia kid el chimo er a call. WFM, ungil tutau. Oi, me a ungil tutau, Senator, me a ungil tutau el mo er ngii a delegate. Ungil tutau. Ngak a dirrek el kmal kmal oldubech a uldesuir tirke el teru el call el mlo merek. Aike el absentee kumes ng kmal meringel el tirke el kmal ngar er sel melamech er a rengrir e kid a ngar er a Belau el kmal mengar er a rengrir e diak lodengelii e di mekerokl el sengkio er ngike el sorir. Me kmal ungil bo lstop er ngii, e di soak kmal delegate el kmo se mo remurt e ke olengeseu er kau me sulang. Kmal mesaul. Okay. Se kid er chelechang a, kid a kuk di, kid a medechel a 5 minutes e mo 9. O, ng kot el mereched a time, kot el mereched a time. E ngak a mechul a kmal, a lebo ki uaisei, ngak a kot el diak a berrot er ngak. Tia el show, ngak a mle invite er a Jennifer, mle uase, I pay for this, but the information that you have, me a lechub e tia el incident is more important than money myself. Se kumes er ngii el uase. Okay, so it doesn't cost her anything, but the information that she's got right now is what we need. Kid el chimo el beluu. That's when I come in, ng diak rurt, me a diak kusbech a sengkio, me a diak kulengit a sengkio. Ng di soak a remurt er a llemalt me a klemerang. Me a lsekum a Election Commission a mla rullii tia el mo er ngii, e ngera me ng lmuut el waste a ududel me clear herself. Me a lechub e ng ouchais er kid. No, that's when I come in, a se ak donate er a airtime, ngii di me mouchais el uase, o, ngera, what happened? Okay? Me tia el show a kmal di free labor. Kmal di free labor. I don't believe you spending more money to pay for something that you don't gain anything from. Okay, alii, ungil tutau. Me a ungil tutau, e Tulik, me a ngii el candidate. Sulang. Ungil tutau. E ngak a mera el oldubech er sel uldasu el uase ng diak el bo er ngii a mo oldurech a sengkio er a outside er a Belau. Tia el affidavit me a absentee me a melemalt el tekoi. E dirrek el soak el oker er ngii el candidate el uasei, sel submit aike el babilngel me lak el eligible e ngera me ng dimlak louchais er ngii er a mereched el taem. Uaisei. Me a lechub e ngkang dirrek el meketeketang el melai tia el soal mo remurt. E ngera me ng dimlak lorreched el merek aika el babilngel er a mereched el taem. A last time e caller, ngkang a rirurt el mo senator er a mle 8 OEK. E solang e mlo through the same process. Me ng assume el uasei everything is okay. Okay? Sei kid a rirellii, me anyway, ka me domes a. Me a dirrek a mle renounce, ng di problem er a embassy a di ua el di ta er a obis el ngar tiang, e a rokui el tekoi a tuobed er a obis er a DC. Te kmo uasei it can take weeks, it can take months or months. Me ng sei a kora ua el orreked er a obis er a Washington DC. Ng diak, se mdula se mla mo chetik e merekong er a rechad er a llach el ngar er a Belau me de mla mo chetik. E ng ngera a beluu er a Merikel, a lsekum mla mo chetik el chad er a Merikel, e ngera me te dirk uasei ng diak kim allow er kau. That's my life. A lsekum mla mo chetik el chad er a Merikel, ak di file, di luchesii a babier el mle uasei ngak a mla mo chetik, e mla mo chetik. Ka me denguu tia el chimo er a call. Alii, ungil tutau caller. Oi, me a ungil tutau el eko er kemiu el terung, former el Senator Diaz, me a candidate el Sugiyama. Kom, o, me a ungil tutau, candidate. Me a kom kora mal mesaod e kora mo telkib er a renguk er a ichal betok el bla mdung. Me sei a problem, ngera problem? Te senator a problem, a dang election commissioner, sei kid a execute a llach. Me ng ke mo meketeklii me sei ngera problem? Te chad er a commissioner, election commissioner, a dang senator. Sei kid a soak el meketeklii el mo bleketakl me sei, me a rechad er a election commissioner, te oureor el oltaut a llach. Sei kid a, le kau a dimlak bom apply el mo er a tirke el senator el omes er a babilngem. Te chad er a election commissioner, me ng apply me a mo er sei kid, er tirke kid oltaut execute a llach. Me ng llach a ngar er ngii el medechel me a lechub e te oureor el oltaut a kid el llach el diak el senator. E kau a candidate el mo er a Senate, me ng diak el tirke kid a domes e ngar er a llach el election commissioner. Me sei kid a ko di soak el meketeklii, me sel bo mongedecheduch e bo bleketakl, me sei ko mongedecheduch el kirir a rengerang. Kom kmal mesulang e ikang. Ngii, a kumdasu e ng kora mo, a kumdasu e ng er a rengul e ng uai a bo mosaod er a Senate el tirke el teru el a mo expire, a lechub te mla expire el teru el chad er a board er a election office. Kede ua blo dosaod er tir me ke locha mlo mesaod a senator el uase please e lak mo melai er tir, e mekerang, mekerang, mekerang. E ng di e mo mesaod er a election office, le kede mesaod a election office er tia el babilngel el mle er ngak el disqualify er ngak. Me ng a kumdasu e ng ua ngike el rubak a kora mo confused. Se a kuk kora. Tia kid a chimo er a kmal klou el problem. Le te betok el chad er Belau a kmal ngar er a milkol. Ka mes er ngike el dosaod er tiang, omko, kau el caller, kau el mlo merek el caller. Omko ng telkib el ngar er ngii a sesei el skuul e me sebechem el understand er tia el tekoi el dolekoi er ngii. Every normal chad er Belau a medengei el uasei, e kom omes a news. Ng ngar er ngii a rechedal a Election Commission a confirmation er tir a menga er a Senate. E ng ngar er ngii a reterung er chelechang el te mo confirm er tir. Matter of fact, a ngklir a mla expire, te mo confirm er tir. Oi. Me sel tekoi el kulekoi er ngii a mlo uasei, me lak confirm er tir, e meskau er a president el uasei, me beches er ngak le te kmal meketeketang el ngar er a chelsel tiang. Ng di ka metitur el orrenges me kom uasei, a senators a ngera urerir er tiang. Bere brother, ke mo, me a kus klou el uasei a government, aika kid a tela el ministries, e ngera ngerechelir, e ngera temeruul, me a commission, me a board. Me lak mo waste a temed el mesaod er sel, e ka confuse yourself. I'm sorry, ng telkib el mo kora, er a renguk tia show er a Jennifer, me a klak er a uriul, ng di ungil, ng di diak el uaisei. A lsekum ng diak modengei e mo ker. O, er a, lak me er a el buai e merekong e mo saod a ilechang, I know who you are. You know, e a leko offer a maud er kau ng di, me sei berem el ngo belung er a air. Okay? Ak mla oungerachel e berem di ungil. Okay, me tia kid el mechar ta el sikang, e Jennifer, aika call el kmal di merael mei, el kmal betok, e sola e kau a soak el mereng a sulem. Soak el mereng a sulem, e mlo sebechem el mei, me ke ochotii tia kid el problem. E a kumdasu er chelechang a tia el Election Commission a need to be overhauled. Ng ngar er ngii a rebeches el chad el mo soiseb er a chelsel, e tirka el ngar er a chelsel a kmal meketeketang, e ng mo meduch el dengerenger. Te ng mo meduch el dengerenger. Me mei momes er tir el uasei, replace er tirka el chad er a board, e ng ngar er ngii a techelliu a chad er a Senate. El diak mconfirm a ilechal ngak, le mo mekbeches er tia el Election Commission, e mdu er tir me bo loltirakl a llach. Te ultuil bo ltirakl er a rechad er a tekoi er a sengkio. A kmal ungil er ngii, betok el kemiu el mla er a kankantu, a dimlak, e le kom, a kulker a Sandra er a elii, kesus. Ngera me kom uldak aika el tiket el mo, I mean, mo kakerous, kom dilu el mo kakerous. Le lsekum a Merikel er chelechang a meruul er ngii, ngera me kom nguu tia el democracy er a Merikel el nguu el mei, merekong e modify er ngii el a tia el metetikak. A ongerung, a tekoi er a sengkio. Ngera me kede kmal kekerei el beluu, omomes a beluu a Merikel e toltitoir a rechederir el mo er ker me ker el melai a sengkio er tir. Tia omeruul er ngii el ungil er kemiu el betok a ududiu e candidate. Me ng sebechiu el mo er ker, mo er ker, e ousbech aike kid, e merekong e rullii tia el whole system el mo corrupted. Me mei, aki mo, hale Jennifer, kede mo dmak e mo meruul er a tekoi el uasei. Kede mo ask for a referendum er a following. One ticket el mo er a president me a vice president. E a sengkio el sils er a any sengkio, state or national level, you must be in the Republic of Palau to vote. I agree. Okay? Sei kid e ng mekim tirka el diak el harau a tax. Ka mes e ng kired el uasei, diak ki harau a tax e merekong e ngera me aki sengkio. E me a loumera el uasei, I don't think e ng te send a absentee el mei er a, diak el bai liken mei er a Belau, ngka kid el kmal kulker a uldesuel. Ng uaisei. E tirka kid el already a rechad el kuk, tia kora, a ldu me ng soak el mo remurt, a mera el soak el mo omtechei er a remechebuul. Le lak a beluad a mo end up el ua Huriping. E, tulik. A remerau a di merael el mo merau, le te ngar er a deruchall me te osiik a techall el mo er a bo ketengir. Ng kot el mla mo meringel, omosiik er a chad el merael ngar er a reng er a omesiou. Ua ikel lolekoi ngelekel a obekuk er a former president el Arik. Ng reng er a omesiou. Te tela el kohosia el remurt er chelecha el 2016, a merael ngar er a rengrir el mengedecheduch el merael sorir el mo mesiou er kau e oureor el kirem, e omdasu e meruul a llach el kiriu. Me a lsekum ng chetimiu a absentee, ak remurt e locha mo ousbech a sengkio er a outside, ng di kbleketakl el mengedecheduch. Ngak a kmo kmengai, me a lsoak el stop a absentee el mo er a outside. Ak mera el di bleketakl el mengedecheduch, le ng diak el pay a tax, e diak el ngar er a Belau, e diak lodengei a issue, e dictate a future er a Belau. I see. Me a lsorir el sengkio, de rirellii el ua beluu er a Huriping el klou el beluu. Somiu el sengkio, kom suebek el me obligation e sengkio el omech er sel sengkio el sils. Me a beluu er a ua Taiwan. O, me ka mo sa me a Taiwan. Me a Merikel, why can't we do it like that? I see. Me ng becherei, aika el rokui a default er kemiu a rechad er a Belau el sengkio. O, le kom medengei el uasei a techang, e di sengkio er ngii, e ng time for change. Kuk change e bo lsebeched el cheldecheduch, e de smechokl aikang. E ng kmal meketeketang er a le uaisei, e diak a chad el mo mengit e ng tir, e ng ngerang, ng ungil er tir. Ng ungil er tir, ng di mekngit er kid. Le ke medesuii a chad el uasei ak mo sengkio er ngkang, e ng di, ng diak a ududel me di ngak a bo el barbecue er a pakat er a delul a tangan-tangan, e sengkio. Aika dorrenges, le social media a mla rullii el kot el mo beot, tirka kid el ouparty, ng ia click, upload, e kede omes er ngii er a Belau me a beluulechad el rokir. Me ng mla mo diak sebechir el omart er kemiu, me a uchul aki longelang, aki medengei a teletelel. Adang. Me kultur ke mkbeskau a line e merekong e bo mo mesumech e kede mla pass, kede mla kuk mo soiseb er a temir a rebebil er a rechad me. Okay. Ng diak me ng kot, e ng kmal soak el mereng a former senator, e Tulik Diaz, me a Imelda, me a ngka el videographer, kom mera el mesaul el kmal di mle last minute. E mlo sebechel el squeeze in er ngak el me medemiu e ouchais le kumerang el uase, it's only fair, ko ak uldersii a ngklek le ng ongtir a rechad el sengkio er Oreor a ulengit er ngak el mo remurt. E it's only fair ak mei er medemiu el through er a rasio me a TV er a Tulik, e former Senator Diaz, el me ouchais, le ng diak el soak omrenges er a rechad, me a diak el soak monguiu a media, ng soak el ngak a mei er medemiu, e ouchais er kemiu el uase tia kid a dilubech, e therefore, ak mla decide e kongei er tirke el oldubech er ngak a se bo er a write-in, me ak kongei el mo er a write-in, me ak mong el lmuut el me omes er a Tulik, me a Imelda, e mo sebechel el mo er ngii a scroll er a ngklek, le ua ikel lolekoi a Tulik, kmal kemanget a ngklek. Me ak kmal olengit er kemiu el uase sel mesa ngklek, e moutekangel el luchesii el JENNIFER, e Sugiyama, SUGIYAMA, e ngak a mong el lmuut el mei er a after a primary. Me a da kom kmal mesulang, E a Dios lolemolem el omekngeltengat a Belau er Oreor, me a beluu er Belau el rokir. And have a nice day. Sulang. Tal uaisei, sulang e kmal tia kid a ulebongel er a program er kid, e ngak a Alfonso Diaz a telkib el mlo merreder a ngedek el kmo try and make er a point, me ak medengei el uasei ng ngar er ngii a bebil er kemiu el ngilasech a rengmiu, me a lechub e kom er a rengmiu, ng di sel dolekoi a mera el tekoi e melemalt, e ng melemalt er a rengul a Dios me a rokui, ng di dersta me a dersta er kid a diak el melemalt er a uldesuir, e ng diak kulekoi ikel soam el orrenges. And that's normal, okay? Me ng assume ak mle tick you off, please forgive me, and tia kid a tekoi er a politics, e dolemolem el kaingeseu, e de kautelechakl, e de kakoad el kirel a sei kid el lolekoi a Tony Bells, sel sei rule of law, me a mla transparency, aike kid a bebil er a ikel lolekoi a Tony Bells. Okay, kuk mla mo telechakl er ngak a sei, a ko host er ngak a Tony Bells, ak di ousbech a bebil er aike kid el tekoi el dilu. A dang, e. Okay, Madam Ikang, e sola e kom kmal mesaul el obengkemam el ta el sikang me a sesei, me a kuk ta er a taem e de lmuut el mo kebtech er a melidiul. Bye bye now, this is Alfonso Diaz saying, may God bless you all.